ole olemas mitte ühtegi uuendust, mida ei kritiseeritaks. Kindlasti omal ajal olid inimesed, kes mõtlesid, et see kettaga telefon, kus sa saad tõmmata numbreid, on palju parem kui nuppudega telefon ja kritiseerisid, et nupud on halvad ja meid ei kasuta. Inimesed on alati kinni selles, mida nad on kasutama õppinud. Isegi kui uus asja on palju parem. Meie jaoks on see kindlasti hästi positiivne muutus, sest et tegu on moekaubamajaga. See tähendab, et meie põhiline kõnevahend on visuaalne. Me oleme sellised pildinäitajad. Ja kui Facebooki varasemas formaadis oli pilt oli selline pisikene ja külje peal sellises piksliku banneri formaadis, siis nüüd on meil selline suur efektne landscape kujundus, mis nagu kogu selle lehe nagu avab. Ja selles mõttes me oleme väga rõõmsad, et me saame midagi ilusat näidata ja efektset nagu uuendada ka seda keskkonda. Facebook on tänapäeva selline uudiste tahvel. Külaelanikud lähevad mööda, vaatavad, mis tahvli peal on kirja pandud, mis peale kleebitakse, see on esimesena näha. Uudisvoog oli selline, see pidi lihtsalt rullima seal alla, kasutama näpuosavust. Timeline võimaldab seda süsteemseks muuta. Tõesti lahe on see, et sa saad ise määrata uudiste olulisuse, et kui pikalt ta seal on, kui suurel pinnal ta on, kui nähtav ta on. Ühesõnaga, kes tuleb sulle külla, näeb seda, mida sa tahad selle näidata, mitte seda, mis juhuslikult sellel hetkel sinu viimane uudis on. Facebook on küll natuke teistsugune kui tavalised suhted inimeste vahel, aga peab alati meeles pidama, et need on inimsuhted. Et võib-olla sul on seal, ma ei tea, 7000 või 10000 sõpra, siis nad on kõik inimesed ja minu mõelest tasub mõelda, et sa räägid nagu inimene inimesega, et sa ei räägi mingisugust, hõika mingit loosungeid, ei ole mingi kohutavalt teaduslik ega keeruline, vaid suhted nii nagu inimesed suhtlevad. Kui mingit mänge või teha või küsimusi küsida, siis konkreetsus on alati abiks. Küsid midagi lihtsalt ja selgelt. Inimesed vastavad rõõmuga. Kohe on sul mingi ühe minuti jooksul mingi 200 vastust. Küsid midagi nii keerulist, et mitte keegi ei saa aru, mis asja sa küsid. Et umbes sa pead nagu raamatu kokku minema ja 3 tundi aega veetma, siis loomulikult mitte keegi sul ei vasta. Inimesed tahavad ise endaga tegeleda. Et kui näiteks on meil mingi glamuurne üritus, me paneme üles galeriid reeglina absoluutselt alati ilusad pildid, me ei pane kunagi ühtegi ebaõnnestunud fotot, aga siis see galeriide vaatamine ja see teiste inimeste kommenteerimine, laikimine, et oo, näe, minu sõber on ka seal, see on alati väga niisugune asi, mida inimesed naudivad ja siis väga palju uusi fänne tuleb see tõttu, et nad saaksid näiteks oma Marile kirjutada laik või oma mingisugune sõber Hansule, kes käis meie vastuvõtul. Tchau, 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 tchau.